Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Toi báiyain, ar hédin beca beci zoruri hóbor loi házir ói giyí. Házir báiyain, hámlar video ókkol beca beci asé. Amerikaye hámla gorér, Irane hámla gorér, eilla Hezbollah group hámla goijjé de video ókkol asé, luksan óiye de video ókkol asé, onoráre fisót daháiyum. Kintu agottú beci dhoóñr dhoóñr ze report ókkol asé, onoráre hoi félai. Toi báiyain, onorá uggúa video 10 minit tulile, onorá 10 minit video tulile onorá hom kaz hoi no fare. Kiyólla ki dhoóñr dhoóñr report ziín táa zagói, añáttun íinoré banai tulá foribó onorálla buli. Kessú hóbor no gole fán onoráttu. Kintu onorá íbaré hom só. Buijjó niya? Kintu aññí íbar no banaibálla saiyó. Toi report beci dhoóñr dhoóñr kintu aññí zagói ese bana fore de. Toi házir ire beca beci video loi házir ói giyí, ar report, dhoóñr dhoóñr report ókkol loi házir ói giyí. Onorá report án beci zoruri hóbor ese hámaká fúniba. Toi házir foila cúruttu onorá ekkán hotá hoiyúm de, yían de report ot asé. Donald Trump e NATO re dhomki diye. NATO hoó de yíanor mazé báiyain Europor dec, házir Turki uddú NATO r mazé asé. NATO hoó de uggúa group, zibár mazé Amerika nize yó asé. Turki e NATO re dhomki diye de hondilla hoilé, NATO ye hoó de Ukraine ore modot goijjé. Añára NATO ye Ukraine ore modot goijjé. Hé? Kintu NATO ttún añáre modot gorá foribó Iranor uore hámla goríbolla buli re, Strait of Hormuz ziyán asé, yían kúlibolla buli NATO ttún añáre modot gorá foribó. Añáre zodi NATO ye modot no goré de óile, Amerika super power re modot mage de báiyain bidecóttun, NATO ttún modot mage de. No goré de óile sár mottú zaiyóre NATO ttú bout kessú ferecani muúntu ówa foribó engori hoiyé báiyain. Toi báiyain, házir NATO r fottí ekkán dece inkar goijjé. Éçe báiyain, házir onorá ziyán report aiccé, yíanor mazé báiyain Jarmanor zibá defence minister asé, ítar torfóttu endilla gorí beizzoti goijjé báiyain, Donald Trump ottu endilla gorí beizzoti goijjé. Onorá fúnile onorá ttu córom laibo, Donald Trump ottu córom laiggé no, no óibo. Toi báiyain, házir onorá sóibar torfóttu hoiyé de, Donald Trump ore hoiyé de, háttun Jarmanir defence minister, Jarman ó de, Jarmani ziyán dec asé, yían ó NATO r mazé asé. Toi Jarmanor torfóttu hoiyé de, toi ze super power Amerikaye Strait of Hormuz ore kúli no fare, ze super power Amerikaye, hone hoiyé de, aññí onoráre explain gorí de, hoiyé de Jarmanir defence minister, defence minister hoilé báiyain beci dhoóñr, ibá uggúa zimmadar, onorá sino, zibá military, decor security zimmadar zibá táke, military zimmadar táke, ibá óilde defence minister. Buijjó né? Toi íbar torfóttu hoiyé de, ze Amerika, super power Amerikaye ki gorí no fare, powerful Amerikaye ki gorí no fare, gorí no fare, e cóñço duwa gorí Europe, mane NATO ye Europe ki goríbo de zaiyóre? Europe ki goríbo de? Amerika super power, Amerikaye gorí no fare, powerful Amerikaye navy ye gorí no fare, te NATO ye ki goríbo de, Europe ki goríbo de? En hoiyóre báiyain háttu hoiyé, defence minister of German zibá asé, Germany defence minister ottu hoiyé. Toi báiyain sirif yían hoiyé de no, sirif yían hoiyé de no, yá bade hoó de, e jong ibá añárar jong no, jong ibá añárar jong no, jong ibá ki goijjó de mani, tuáñra ki goijjó de cúru goijjó, jong ibá añára cúru goijjí de no, en hoiyóre báiyain Jarmanor torfóttu hoiyé. Toi báiyain házir France, Jarman, British, endilla aró ki asé, endilla, Japan, South Korea, hár ekkán dece saf saf inkar goijjé báiyain. Bilkul añára jongor mazé no zaiyum, Strait of Hormuz ziyán asé, yían kúlibolla buli añára no zaiyum, en hoiyóre báiyain NATO r torfóttun, NATO r báiyain, NATO hoilé uggúa group, éçe báiyain bout dec ókkol asé. Toi báiyain NATO r dec ziín mesala Europe asé. Europe ottu sónar asé Jarman, British, France, íine zodi mana goijjé de óile báiyain oinno gín zaibo falla né. Íine dhoóñr gína Europe or dec ókkolor bútore. Toi bilkul fottí ekkán dece inkar gorí félaiye. Toi báiyain sirif keén hoi inkar goijjé de mane Donald Trump ore keén hoi jong añárar no, Europe ottu ziín NATO r mazé asé dec ókkol asé, ziín NATO re dhomki diyé, e NATO r torfóttu juab diyé de, éçe NATO r zibá kanun asé, NATO r zibá kanun asé, NATO r mazé group, group or uggúa kanun asé, kanun ibá bilkul éçe estemal goré de endilla kanun no. Strait of Hormuz ore kúlibolla buli hoiyóre, hé, jong cúru goijjé de Amerika Israel olla buli jong cúru goijjé, NATO kiyólla éçe zaiyóre sún Amerikar hotá loi hoiyóre, Amerikar request loi hoiyóre, Amerika ye modot maiggé buli hoiyóre, éçe zaiyóre kiyólla añára ki goijjum bái? Endilla Strait of Hormuz kúlum bái, Iran loi hoiyóre hoijja goijjum bái, Iran loi hoiyóre hámla goijjum bái. Toi endilla ziín NATO r mazé uggúa kanun asé, kanun mutabek bilkul endilla gorá no za, en hoiyóre báiyain hoiyé. Toi bái, onorá yián to kéyal goijjó né, ín endilla hál loiyé. Amerikar fisale de bekkún asé fán fán lager. Kiyólla, ín Amerikar fisale bekkún asé de no, onorá yar age lóti aññí hoót asé, jong cúru no goríbar age lóti aññí hóbor ot hoót asé de, ín Amerikare dhoraiyóre dec ókkole ki gorér de, nacer de, Arob dec ókkol, Europe dec ókkol, ziín, ín óilde hotá hoó de Iranor hélaf, ín óilde nacer de, maincé uggúa hoó de fiçar dóre bandor nase, uggúa hotá de fiçar dóre bandor nacer de. Kintu báiyain óre dekkón né, filor mazé hondilla, onorá yián tottú hoilé. Fottí ekkán dece inkar goijjé de, báiyain direct inkar goijjé de. Donald Trump or muk sá center maijjé nai. NATO r dec ókkol ziín asé ni, házir Europe dece. Toi báiyain házir arekkán hóbor óilde, Strait of Hormuz ottu zaibálla hodin ejazot diyé dec, endilla Iranor torfóttu officially Iranor news or torfóttun illa dahá giyé dec nam loiyé China, India, Pakistan, Turki. Mani ei dec inore añára Strait of Hormuz zibá asé, yián tuáñra taralla ki gorí dir, mani kúli di, tarare añára permission di en hoi, mani ei dec e sairwánore zaralla permission diben, házir yar age hóbor ma Bangladecor yó permission di hoi dilla lok fai añára de hóbor mazé hoi félaiyi. Buzó né? Kintu te onora bafo sai, Irane to foila cúrut óiye, añárar ducmon, añárar ducmon ókkolla ói Strait of Hormuz bon goijjé de. Zin ki ókkol asé, dec ókkol asé, ze tará jong ibar ki no gore, support no gore, jong ibar mazé join no óiyo. Itaralla ói bilkul Strait of Hormuz yián asé, yián kúla en hoiyóre ben hoiyé. Te onora sasé, China, China to de modot maigge de Amerikai. Buzó né? Te ben hás gorí ore Donald Trump or to ki hoiyé sai? China re hoi, tomki diyé de, mani China ye añárare mani ki goríbolla, Strait of Hormuz kúlibolla buli modot goró. En hoiyóre hoiyé. Ki hoiyé de? Noóile China mazé zaibolla Donald Trump uggwá zibá plan goijjé, ibáre postpone gorí félaibo, ibáre cancel gorí félaibo, en hoiyóre hoiyé. Ki Donald Trump dhomki diyé de, China re ki hoi dhomki diyé de, mane Strait of Hormuz yián asé, yiánore hoó de kúlibolla buli hoó de tui añárare modot gor. Hare hoó de China re. Noóile hoó de tor decor mazé zaibolla zibá ki goijjé, illa añí aibolla plan goijjí, illa China mazé, ibá añí cancel gorí félai. Hone hoó de Donald Trump e China re hoó de. Ene dekkó né bái, power hoó de, hone dekkó, Islamor power. Ene bái asoliyot. Te ben házir China tun cúndor juab di, China hoó de añára sirif Amerika, Iran loi no, Amerika, Israel bekkún loi hotá hoiyóre Strait of Hormuz ore kúlibolla, jong bon goríbolla, jong bon goríbar babote en hoiyóre ben China tun cúndor gorí juab di. Mani añára Iran loi hotá hoir, Israel loi hotá hoir, Amerika loi hotá hoir. Jongor bon goríbolla, Strait of Hormuz kúli dibolla, en hoiyóre China tun hoiyé ben. China tun hoile sára fana hoiyé. Te ben házir onora ben video daháim, hamlar video daháim, video cúndor gorí gorí añí video loi. Te ben mobile hóraf óile video keéngorí loile video loi fara de, añí cíki giyé, ehón video añí loi fari, añí onora daháim. Te ben házir ore zibá Ukraine or ki asé, president asé, itar torfóttu direct hoiyé de, itar hoiyé de, Iranor torfóttu hoiyé de, Iranor manúic ókkole honótte no foraibo. Iranor manúic ókkole honótte no foraibo, zodi se Ukraine e endilla e jong ibáre support gorí ore Iranor help kessú goijjé de óile, Iranor maincé itare Zelensky mani Ukraine ore honótte no foraibo. En hoiyóre ben hoiyé, yá bade lamattú hoiyé de, Zelensky re hoiyé de, zar decor mazé aijja 4 bosór foijjonto jong soler, zar decor mazé 4 bosór foijjonto jong soler, te ítiyo arekkúa jongore join goríbolla buli, arekkúa jongore thani lor, en hoiyóre ben hoiyé. Foila cúruttu Iranor maincé tui zodi e jong ibáre sáñt diyóre zodi Iranor help kessú gorós de óile, Iranor maincé tore no foraibo. Yá bade hoó de tor decor bútore 4 bosór foijjonto jong soler, kintu tui arekkúa jong thani loibolla sór. En hoiyóre ben itare corom diye Iranor torfóttu. Tor decor tui bon gorí no faros. Te ben házir gorí ore foila cúruttu Amerikai hamla goijjé, Iranor luksan óiye de hoi. Házir onora só US officially report, Central Command, USS Abraham Lincoln. Officially report ben, US Central Command or torfóttu nizor hoiyé de, ziyán USS Abraham Lincoln asé, yíane lagatar mazé endilla Iranor uore hamla ókkol gorér, en hoiyóre ben, endilla zin fighter jet ókkol asé, iín, iíntun Abraham Lincoln ot soliyóre Iranor uore ki goríbolla zadde, Iranor uore hamla goríbolla zadde, endilla uggwá video hud nize baze US Central Command onora dekó de, sóbi dekó de, sóbi yíanor de video ibá. Mane Central Command or torfóttu nize baze jari goijjé de uggwá video, zibá endilla jahaz ókkol dine fighter jet ókkol asé, uriyóre hoçé zadde, Iranor uore hamla goríbolla zadde alak alak zaga, mane endilla uggwá video, endilla Central Command or torfóttu officially ki goijjé, bair goijjé, buzón bái, ibá onora só. Te ben házir onora yar bade só. Uin óiye zin uan hoitto. Iranor alok alok ze házir céhor town ókkolor mazé házir beci cá Teheranor mazé, mane rajdhanir mazé Iranor beca beci dhoóñr dhoóñr endilla hamla ókkol óiye. Onora só hamlar boiyar ókkol air strike goijjé de Amerika Israel miliyóre. Oçá hottú Israel ere hamla gore, eçá hottú Abraham Lincoln ottún uçiyóre, Abraham Lincoln zin USS Abraham Lincoln asé, aircraft carrier, entú uçiyóre onora video dekó de no na? Ibá Amerika nize bade US Central Command or torfóttu jari goijjé de video. Te ben hamla ókkol goijjé, hamla gorónor doran zin dekór inor de video. Toi házir onora sóbir mazé buzái di félai de, añí kiyólla Iranor bái luksán hoó de añáttu bilkul deháito mon no, kintu añí hóbor hoói así, fantu Iranor luksán ó, Amerikar luksán ó, duni mikká rin hoó foribo. Buijjó né? Toi hísabe añí onorare buzái di diyum, buijjó né? Kintu onora sóiya beca beci manúic ókkol mara giyé bái házir. Endilla Amerikar torfóttun endilla ziyán santara asé, ére uggwá mani endilla Red Crescent asé, Iranor, íbar uore, íbar ofisor uore hamla goronor dóriya manúic ókkol mara giyé. Toi házir report mutabek onora sóiya, Iranor torfóttu officially hoiyé de hondilla hoilé, endilla beca beci manúic ókkol aijja mani 15,000 foijjonto manúic ehón gáil manúic asé, 15,000 gáil manúic ókkol asé. Toi Israele manúic ókkolor uore hamla gorer ar health facility or uore hamla gorer, mani hospital or uore hamla gorer. Ziyánor zoriya beca beci manúic ókkol gáil, beca beci manúic ókkol mara zar, dun to mara zar, bái, zun gáil manúic ókkol asé, unore to hospital loi za fore. Toi endilla Iranor torfóttu hoó de hospital mohón mamela beca beci serious ói zargói, hospital or mazé beca beci bor ói zargói, kiyólla hoilé beca beci gáil manúic ókkol bari zargói de yíanor duara beca beci hospital or mazé hosto fare, engori Iranor torfóttu hoiyé. Muúntu Iranor mazé Amerikar de Israele andadún hono target sára hamla ókkol gorer bái. Hono target sára, ziín cúru cúru target goijjé bái, tará ziín target mani tará uggwá target banai félaibo. Añára iyót hamla goijjum, Supreme Leader mara zaibo, yar bade céc kéla. Kintu bái, jong to cúru, buijjó né, tará target céc. Tar bade Irane target gorí gorí hamla gorer bái, alok alok zaga. Kintu tará target céc ói zaibo, tará tohón ziyón mone hoó hamla gorer de bái. Ziyánor zoriya beca beci manúic ókkol mara zar, ar beca beci public ókkol mara zar, gáil asé. 15,000 foijjonto manúic gáil asé, engori report or mazé lok fua zar. Toi bái, házir yar bade Iranor torfóttu 55 lombor zibá hamla goijjé Amerikar alok base or target Arob decót ar endilla direct Israelot bái hamla ókkol goijjé, onora video hamla entu goijjé de video dahám, yían Israelor bútore luksán óiye de video dahám. Buijjó né? Hamla zibá goijjé, hótornak hamla goijjé, ar beca beci advance missile ókkol hamla ókkol gorer Iran. Hoó de añárattú furan missile ín ehón céc óiye, añárattú noiya missile cúru goijjé. Engori házir ze advance missile ókkol ki gorer, endilla hamla ókkol gorer, Israel bái ósi bilkul no farer. Interceptor hóraf ói giyé, fura duniyaittú interceptor ziín asé, ziín ósi de asé, ín mager. Toi hái zeén ók, kintu bái Iranor torfóttun zibá video bair goijjé 55 lomboror hamlar video, onora video ibá só. Toi bái házir Iranor missile zaiyóre hit ónor duara, añára video sai félai, Iranor missile zaiyóre hit ónor duara Israelor mazé bái cluster bom ókkol asé, ziín uggwá bomor bútore, uggwá missilor bútore bout beci warhead ókkol asé, warhead. Buijjó né, mani warhead hoó de uggwá alok. Ibáre Allah ibá sai félai, onora ek time añí buzáiyum cluster bomor babote. Buijjó né? Toi bái warhead alok alok zagat foron zaiyóre kúli, warhead ibá Israelor bútore missile ibá zaile ki ói zagói, missile kúli zagói, missile guñça no fore. Warhead ziín asé ín alok alok ói fore, ziínor zoriya Israele aró ósi no fare. Kiyólla bái, missile uggwá zaiyóre bái Israelor bútore zaiyóre de foribar agottú de bái, ósibar agottú de bái, 80 ói zagói. Guñça ín loi alok alok ettór ettór bom ói zagói. Toi aró musibot ói zagói. Toi bái házir gorí Israelor bútore zaiyóre Iranor missile foronor duara luksán óiye de video onora só. אימא'לה. איפה זה? יואי. תראה, תראה, תראה. תראו, בית ליד. זה עכשיו. הלך הבית, יואו, אימא'לה. Toi bái házir onora ekkán report ó só, sóbi ó só, sóbi mazé onora ziín dekó fara, ín óilde Iranor missile ókkol zaiyóre alok alok zaga zaiyóre foijjé goi de report. Onora zibá video mazé dekkó de asé, ín óilde sóbi, ín óilde alok bái, etolla onora añí amottú sóbi ín ó dahái. Noile onora video bile ín óilde zodi barabar dhoilla óito, añí onorare ki no goittám, sóbi ín no daháitam, report ín no daháitam, buijjó né? Toi ín óilde alok alok zaga zaiyóre foron zori alok alok zaga sóbi ya. Ín cluster bom ókkol asé, ín Israele bilkul ósi no farer. Ar ín ósi dóile Israelor beca beci gunari ói zargói. Ar forot dóile aró gunari ói zargói. Hé, cluster bom ín cóñço cóñço warhead to. Ín ósi dóile aró gunari, forot dóile aró gunari. Toi báin házir Hizbullah group ottu target gorí direct Israelor tank zin asé, inore Lebanonor border or faraiyóre Israel zin zaga hoddúr kobza goijjé, inor bútore Israel tank ókkol golai golai re goijjá asé. Kintu Hizbullah group or uore hamla gorer, buijjó né? Endilla mazé Hizbullah group direct target gorí gorí kibábe hamla goijjé ar target gorí keéngori hoijjé, beci cúndor zagga video bair goijjé Hizbullah group e. Kibábe direct zaiyóre tank ore thíkke. Toi báin onora cúndor gorí Hizbullah group e zibá bair goijjé video tank ore thíkke de video ibá onora só. Toi báin házir óre, mane zibá ki asé, Israel defense minister asé, zibá Hizbullah group ottu target gorí gorí hamla ókkol gorer. Toi zibá defense minister asé Israel, ítar torfóttu domki diye, ítar torfóttu mane hoiyé de, sirif domki diye de no, Hizbullah group zibá asé, íbar hélaf mane añárar decór force ókkol zin asé, IDF ókkol, meçittú operation gora cúru goijjé, engori hoiyé. Ki hoiyé de? Hizbullah group or hélaf illa ground operation zibá asé, Lebanon, Southern Lebanon or mazé. Te mane ehón ki gora cúru goijjé? Operation gora cúru goijjé Hizbullah group or hélaf. En hoiyé de báin, Israel defense minister zibá asé, ítar torfóttu. Toi báin házir Irane zin hamla gorer báin, in báin onora hon sór hoi faron no, fúnile onora to galali aibo báin, galottu kintu galali no goijjó. Romzan macor mazé buijjó né, galali añáttu no accíl, añí no gorí de Romzan mac de tolla. Toi báin házir Jordanor torfóttu báin lagatar Iranor zin missile ókkol Israelot zadde asé no sór báin, toi onora báfo sai. Onora galali no, añáttu to galali abbá aizar giyé hagiri. Sase Iranor missile ore oñsedde báin, Israelot zaiyóre forer goi de missile ore Jordane oñsedde. Keén laiggé te onorattu? Ín onora dekkó de, ín zin dekkó de missile or háta, ín óile mariyóre félai de báin. Hone Jordane, Jordanor zobinor uttú zadde mari félai de, te báin Iranor uore zaiyóre marer goi de, Iranot zaiyóre forer goi de, ín honikka no ser, ín no sóiya nai, ín ólla hoiya nai honikka. Kintu Israel zaiyóre forer goi de no ser, te báin ín ki? Ín musolman no, onora nizore nize hoó, faille onora comment box or mazé hoiyó. Ín ki musolman naki oinno kessú onora hoiyó. Ín kaferore basar de, musolmanore kintu no basar. Toi báin házir zibá Raciar foreign minister asé, íbar torfóttu corom diye báin Amerika, házir direct Donald Trump or gat zai felibo hotá en kiyólla hoilé, ze Raciar foreign minister asé, íbar torfóttu hoiyé de, hóde ítara thair dile hóde ekku dinor mazé Iranore kobza gorí félaibo, ekku dinor mazé Iranore kobza gorí félaibo, ítara en thair ki goijjé hóde Iranore hamla goijjé de, te aijja hóde mane fura Amerikar torfóttu hóde mane ekku dinor mazé Iranore mane ki gorí félaibo, thair dile hóde hárai félaibo, endilla kobza gorí félaibolla buli kucíc goijjé, kintu báin íbar torfóttu bilkul gorí no fare. Hondilla gumra hotá, hondilla gumra manúic, hondilla mistake goijjé, hondilla mistake goijjé. Toi beci gumra manúic ena, zetará yián goijjé, zetará yián gorí fare buli aijja. Ek dinor bútore Iranore hótom gorí fare buli ar Iranore hamla goijjé, manúic ín hondilla gumra manúic óibo yián goijjé. Bái, Donald Trump óibo, Donald Trump ottu báin Venezuelar president ore adha gontar bútore tuli félai to, to Iranore ek dinor bútore hótom gorí faribo, en thair hamla goijjé de. Te tolla hóde hondilla gumra manúic, hondilla mane demak sára manúic, mane ebbe endilla ek dinor bútore faribo buli thair hóde hamla gorí diye. En hoiyé de zibá asé, íbar torfóttu házir báin yián hoiyé de. Ar ekkán report mazé de íbar torfóttu boyan ibár mazé onora dekó de video de. Hoiyé de mane zongore zoldi zoldi zongore bon gora foribo, en hoiyé de báin íbar torfóttu. Toi báin házir zibá noiya supreme leader boinné, íbar babote hodin beci dhoóñr dhoóñr hóbor ókkol muúntu aiyér barbar. Hóbor ín onorattu zanón beca beci zoruri. Óite fare onora hóbor ín asóle no fúno. Mui kessú báin de fúinno diyo táibo. Toi báin zibá noiya supreme leader asé, íba gail óiye hoiyóre Iranor torfóttu no manile, Amerika Israelor torfóttu hoiyé noiya supreme leader zibá asé, íba gail óiye engori hoiyé Mujtaba Khamenei. Toi báin házir ehón report ókkol bair óiye de íbare Raciar illa special illa Putinor, Raciar president Vladimir Putinor jaház loiyóre Iranot aiyóre, ibáre Raciar mazé loiyóre ibáre operation goijjé en hoiyóre report or mazé lok faisé. Mane ibáre surgery goijjé, ibár biyaram ziyán óiye, ibár gail ziyán óiye, iyanore thík goijjé, iyanore mane munmat, iyan biyaram, iyan ólla munmat ekkán jinis onora buzaite diba, ehón decor bútore ibá Raciar mazé iyan hoito sar. Dhoóñr dhoóñr media ókkol ma hoór, kintu Raciya yó nizam hotá iyanor mazé, China yó bilkul nizam. Munmat Raciya yó no mater hotá iyanor mazé, China yó no mater, kintu báin fura duniyar dhoóñr dhoóñr media ókkole kúlasa gorédde, zibá ki asé, Raciar president asé, ibár special ki zin plane asé, ina aiyóre ibáre loiyóre, Illa Raciya loi giyé, Raciya loi zai dibare cúndor ki goijjé, illa operation goijjé, en hoiré hoór, kintu Raciya sene bilkúl yián or mazé nizam, bilkúl juab no der bái. Kintu yián muúntu hondilla, yián muúntu buzá zai. Toi bái, házir ibá gáile de yián hóbor onora hoiyí. Toi yar bade bái, onora ekkán jinis bafo. Yián ki sóiyi óit fare, no óit fare? Bái, damaka añárattú asé né, añárai estemal gorí na. Ar onorai añí miliyóre estemal gorí. Mesalor torore, ibá bái asé honottú muúntu asé de añára dekí né? No dekí. Ibá rekod, ibár abas fúni né añára? No fúni. Toi bái, ibá sirif lekíyore boyan dil diyar age, endilla fúna gil de. Toi endilla óile onora muúntu añí hoiyí, hoiyí no de. Toi endilla óile óit fare. Óit fare. 80 percentor uore, mane 80 percent foijjonto onora óit fare de ki beci dile kelan goille, 80 bar uggwá video, uggwá ekkán sóbi, uggwá video, ar ekkán rekod ó añára no fúni. Toi endilla óile hotá hoó de yián, ói de gáile de saippa, Raciya mazé zaile zait fare. Fura duniyar media ókkole engori hotá yián or hoó de time or mazé, kintu Raciya sene nizam mari táki de yián to óit fare. 80 percent foijjonto beci zai fare de. Asó, Saina de Raciya mati no fai de saippa, yián or juab ma honokare hotá hoi no fai de saippa, añára 100 percent bilsab bilkúl no zaiyum. Buijjó né bái? Añára eddur no faijjum biccác gorí, eddur gora foribo. Fura sab biccác gorí no fariba, honokkar hotá añí onorare hoi di. Buijjó né? Ede beci sai onorare barbar hotá hoi de. Onora zeto mazé añárar endilla hóbor saiba, onora honikka bungor video goi deháile onora video siniba, AI video, sóiyi video né fake video. Buijjó né? Etún mo onora sini fariba de, onora etún mo onora dilo bútore kore añí hono hóbor ma lok fai no sai. Endilla fake hóbor yián or babote, en hoiré sailé onora lok faiba. Sóiyi hóbor mazé asól hondilla de yián. Etolla buli onora ki goriba en hoile, sóiyi zin cúndor gorí explain gorí de lamba gorí video ókkol asé. Onora in saiba, házir to endilla gorí añí gorí dilla gorí, tai honikka gorí de no dekiya. Ar dilla gorí video, mesal, ehón endilla beci cúndor gorí gorí en hoiré saidde no. Mesal, torikar hotá hoidde, ehón cúndor gorí gorí hoidde no. Mane torikar hotá hoidde, mesal, report or hotá, video dahá, hotte uggwá endilla gorí din, duk gorí video dahá de hom. Report dahá beci. Hái zenobuk, onora cúndor gorí ar video share goriba, channel subscribe goriba, beci comment hoiba bái. Onora loi areggwá special video. Buijjó né? Allah basai raikké de óile, fari de añí onora loi areggwá video loiyóre, beci beci dhoóñr dhoóñr hodin report ókkol, ar tai ki aró hodin edit gorí loiyóre onora loi areggwá beci dhoóñr video loi onora muúntu házir óiyum, beci beci dhoóñr dhoóñr hóbor ókkol asé bái. Ehón onora tara de zong hótom ói zargói na na. Zong bútore bútore aró dhoóñr dhoóñr barer de bái. Ehón onora tara de Saina de Raciya ar dec ókkol asé, ehón Iran ere hottú giyé, uin ucche giyé bái. Ehón onora tara de sirif Amerika, Israel, Iran, tara zong gorer de no. Fura duniyai zong ot ehón onora no hoó de. Next video mazé onora muúntu report zin asé hoile onora buzi fariba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Onora video gán share goriba, channel subscribe goriba ar beci comment mazé hoiba. Toi ei fotte bái video share gori support goriba. Assalamu alaikum.